Контрактоја, машкари комуна Обреново стае организација Help узаро финансиско подекрепе котари шведско сида. Дик Хелап е кај Ковултани бутик и реализација которо проекти кој ману Шенгетар Обреновци канел Саранда Грантија теби старту неналтене плебуча, нума, те коркоро песке правен бути. Джанатан Коко, координатори которо проекти, пенджа каква проекти, валян лабите старту нел реализација јако на Клоберш, нума нашто јуло се бепи которо баре панја со сине. О пенела кај ака на старту нјапите реализуњнола па проекти, ема канеша и пете ажуднолпе еману Шенге кола как еден песке опрема сарби старту и ненај плибути. Башо Обреновци Саранда Грантија ко трин категорија има два джико милјата и паншел евро, дуј милјата и штаршел, тај джико трин милјата и шовшел евро. Епидемиологија котро институти башо јавно састипе ко ниши Зоран Величковиќ, пенджака е два форо ко англо јевен, тај ко јевен, аджи керипе експлозија котаро сарпенилпе мале богиње, нума драстично барерипе котаро гендо, котаро насвале, котаро хва насвалипе. Ов пенджатано, кај котаро старто котаро епидемија, котаро кала богиње, ко ниши насвале дуишелу дуимануша. А гендо котаро нашутне, котаро близко исток, кова котари Македонија ки Србија на Кенако, Прешево, Новолтано, Потикно, ем Пенелопе, кај котаро Пурано Курко ге кваши рад, джико сабај, ко дешу сати, ки Србија куѓа панда панч, миле, мануша, пенена, о податки, котаро лоло круштко Прешево. А Европаке комисија, пенджа, кај премало је гандипетер реад мисија ко Европаке Унија и Сије Србијаја, Мађарската и Савера Пувја, котари Унија, Шајтари, Пли, Територија, Ки Србија, те Иранен емигрантијен, котро трите Пувја, кола на Лен Азил ки Европаки Унија. О метеорологија, башо таха пенена каја джикери пе потато вакти. Минимално температура таро 10 джико дешефта, максимално таро бишу 3 джико бишу овто степенија. Шунџен не ви пепи Романичип. Овен са сте.